Það ætlum að halda áfram hérna í föstudagsþættinum á N4 og næstu komið því að tala aðeins ABC barnahjálp og þá voru sérstaklega hæg heimatökin hjá mér í dag þegar ég náði í systurmömmu sem framkvæmdastjóri ABC barnahjálpar og dóttur mína sem ætlar að fara að safna fyrir ABC barnahjálp og ég ætla að leyfa ykkur bara að giska hvor er hvað, verið velkomnar í þetta litla fjölskyldumót. Já, takk. Byrjað þú kannski að segja bara okkur aðeins frá ABC barnahjálp, svona almennt? ABC barnahjálp íslensk hjálparsamtök sem stofnuð 1988 af Guðrúnu Margréti Pálsdóttur sem var nýútskrifaður hjúkrunarfræðingur sem fór í bakpokaferðalag heiminn og þar lærði hún að þar væri til fólk sem kynni ekki að lesa sem var náttúrulega ekki þekkt fyrirbrigði á Íslandi og þetta snerti svo mikið við hennar hjarta að hún einsetti sér að fara heim, safna pening og fara svo út aftur og kenna fólki að lesa. Svo höfum við bara hlutinni því þannig að hún fór ekki út og komst ekki út en fáum árum seinna fékk hún tækifæri og hóp með sér og 1988 var ABC stofnað og með þann tilgang að kenna börnum að lesa. Og sérstaklega þá þeim sem eru verst stödd. Þannig að þetta er íslensk hjálparsamtök? Já, þau eru íslensk og við erum með Íslendinga á vettvangi. En mikið vatn til sjávar síðan þetta var. Hvernig er starfsemin í dag? Í dag starfsemin byggist upp á því að Íslendingar og styðja börn til náms með því að borga mánaðarlega. Þessi kostnaður dekkar skólabækur, skólabúninga og máltíð í hádeginu sem er gríðarlega mikilvægt á þessum stöðum, eiginlega aðalatriði fyrir flesta. Og við höfum milligöngu að koma þessum fjármunum á staðinn og sjá til þess að þeir séu notaðir rétt. Og síðan erum við með safnanir eins og þessa og fleira til að byggja skóla. Og þetta er í rauninni kjarnastarfsemin. Við erum með störfum í 8 löndum. Við erum í 5 löndum í Afríku, Líberíu, Senegal, Uganda, Kenya og Burkina Faso og svo Pakistan, Indlandi og Filippseyjum í Asíu. Og það hlýtur að vera svolítið fróðlegt að taka þátt í þessu og kynnast þessu starfi sem þarna er. Já, ég tók við sem framkvæmdastjóri síðastliðið sumar og ég verð að segja eins og að mér finnst ég núna að vera að vinna í alvörunni. Já. Mér finnst ég bara að vera að vinna í alvörunni og þegar maður fer að skoða þessar tölur og kynna sér hvað er ábótavant í menntun í mörgum þessum stöðum. Eins og ég held að versti staðurinn sé Burkina Faso, þar sem læsi er bara 30%, heilu fjölskylduna sem geta hvorki lesa né reikna, að þá finnst manni þetta er svo þarft verk því að við erum að tala tækni og internet og þetta, en hvaða tilgang er að gefa einhverjum tölvu og internet ef hann kann ekki að lesa, þá bara veit hann ekki neitt. Það getur ekki eins og fyrir pakkhúsið, við vorum að ræða hérna. Sko. En þessi söfnun núna, hvað snýst hún? Þessi söfnun, Börn hjálpa börnum, er söfnun sem við erum búin að vera síðan, hún er í 18. sinn núna, búin að vera síðan 98. Og í þetta sinn erum við að safna fyrir byggingu á annarri hæð skólabyggingar sem við erum að byggja í fátækrahverfin í Nairobi í Kenya. Þetta er Kariobangi og eru kölluð á ensku slums. Þetta er það sem að fólk hefur kannski séð í sjónvarpinu. Logi Bergmann hefur farið þarna í heimsókn. Þórunn Helgadóttir stýrir starfinu þarna. Og þetta er bara skóli í miðju slömmi, í Bárujárshreisunum. Þar sem við erum að reyna að ná til þeirra sem allra verst eru stödd og hjálpa þeim til mennta. Og það eru börn í 5. bekk sem að taka þátt í þessu víða landi eða hvað? Já, og við skorum á skólana, taka þátt í þessu og í flestum skólum eru það 5. og 7. bekkir. Við látum skólana samt það að stýra því að hreyfa það til ef að þeir vilja. Við erum bara þakklát krökkunum fyrir að taka þátt í þessu. Ég held líka að ekki bara það þakklæti að þau fara að safna pening og hjálpi þar að leiðandi börnum, heldur líka það bara að kynnast því að það hafi ekki allir jafn gott að við. Ísabella, segðu okkur aðeins hvernig þetta gerðist eins og í þínum skóla. Þú ert í Lundaskóla í 5. bekk. Hvernig var þetta kynnt fyrir ykkur? Við vorum bara í stofunni og það var sýnt okkur myndir af skjávarpa hvað
líf okkar væri gott meðan við aðra eins og til dæmis í Kenía og hafa hvatt alla til þess að safna fyrir þessu til þess að þau gætu kannski átt það jafn gott að við þegar við verðum eldri og við fengum einhvern samning heim sem foreldrar þurftu að skrá undir og svo förum við bara að safna. Og þá fáið þið svona buff og svona söfnunarbauk og voru margir eins og í þínum bekk reiðubúnir að taka þátt? Já, það voru næstum allir, bara sumir voru veikir svo það voru ekki allir að búin að skrá sig. Nei. Og hvað gerist þá næst? Þið farið og labbið í hús og hvað ætlaði að segja þegar þið bankið upp á hjá fólki? Ábyggilega bara eitthvað eins og viljið þið styrkja ABC barnahjálp og Hjálpa til við að byggja skóla? já, Verðið ekkert stressað að banka svona upp á hjá fólki? kannski smá. Já. En hvers vegna vilt til dæmis þú taka þátt í þessu? Því að mér finnst óréttlátt að einhver sé að bara deyja úr hungri eða sýkingu eða eitthvað á meðan þú veist við sem höfum það gott sé bara deyja úr fitu eða eitthvað. Já. Já, það er kannski svolítið skrítið. Eða bara úr einhverjum sjúkdómum. Já, eða einhverjum sjúkdóm. Og svo líka þetta, þarna verið að styrkja þau til þess að fara í skóla, að þau fái tækifæri til þess að læra. Heldur að íslenski krakkar átti sig á því hvað er mikilvægt til dæmis að kunna lesa? Ekki alveg. Út af því að flestir, ábyggilega allir, fara í skóla og fá að mennta sig og eitthvað. Og þess vegna þá kannski skilja þau ekki alveg hvað er mikilvægt að læra að lesa. Nákvæmlega. En þið eru búin að vera að læra aðeins um það núna og er ekki bara svolítið gaman að fá að taka þátt í þessu, ég veit það nú. Já. Og ætlaði að safna fullt? Jeps. Þannig að það er bara, þetta er augljóslega eitthvað sem að skiptir máli og skemmtileg þáttaka og kannski ekki síst bara að fræða og upplýsa og tala um að það er ekki allstaðar hlutirnir eins og á Íslandi. Hvað finnst þér núna? Hefur eitthvað hugsað um það hvernig þér finnst íslensku börn hafa það þegar þú ferð að hugsa út í til dæmis börn á þessu svæði? Já, eitthvað. Heldur að íslensk börn hafi það gott? Jep. Hvernig þá? Bara, þú veist, við fáum mat oftast 3 á dag, morgunmat, hádegismat og kvöldmat. Og ef okkur vantar eitthvað, þá getum við bara hlaupið út í búð og keypt okkur eitthvað og eitthvað. Já. Og það telst sem gott. Það telst sem nokkuð gott. Þannig að það er að gera hvetja fólk til þess að taka vel á móti börnunum sem að banka upp á. Já, ég hvet fólk til þess að taka þátt í þessu. Þetta er líka mikið gefandi að gefa af sér og sjá til þess að aðrir fái einhver tækifæri í lífinu. Og mjög gaman að sjá barn sem hefur fæðst og alist upp á götunni með engin tækifæri og er svo útskrifaður hagfræðingur. Það er það sem að kemur út úr þessu. Nákvæmlega. Kæra þakkir fyrir komuna báða tvær og ég hvet ykkur bara til þess að kíkja inn á heimasíðu ABC Barnahjálpar og taka síðan með bros og vera á móti þessu söfnunarfólki og það er hægt að setja bæði bréf og klinkpeninga í baukinn. Við höldum áfram í fyrsta þættinum eftir augnablik.